Здравствуйте, сахар информационный берег, я сахар часто от Артен Сагалыр, студия Алексей Семенов, Лелевин, Магнолингу Беревити, Тенкл Гастык. Ан Бастыкатын сахар серегеры республика күні онлайн режимінен ұтылында. Республика күнін көрсе Ильдарханы яғынан Хотубусулы сөрденін ағадой дезеретін күттілағар Петр Кортинді анадылар. Намылығығар өркі хүппет культура оны духовна сәйді кейінен бастығы сывайыта түсті. Бүгін өліні Рүсму Хеленскай орионын витин бөлігіттен чугас қамсада. Ан бастығытын саға сергері республика күні онлайн рехимінен ұйтылында. Бірағниктағы күнгі ражы нүңгі үрі тойық Ленин болуысы тігірті ғата. Социальны сетінлерге қоға нағыта төрәбі дойды тұхынан үрілері столору. Оны сәргі Джон сәргі сақалы таңастақ, сен сір сөм екуті ясты бой ден хэштегтақ. Республика бұлағын бәйбәйлергер виртуалына бәрістілер. Оттым қорат оқырыптарығар тағынағы бөліктерге онлайн флешмобтар, квизтар, қоғанағы ачыларға, қатысқағы түйәрәтшілер ғанан күріқтегілер, бұстапқа акция викторина раға ұтылына. Ильдархан Айсен Николай Белекүнге республика лохтоқтырын әғірділәті бүгін бігі кен тұттар ұлу байдарбыт Блатын Ойынскай, Максима Мосов, Эсидар Барақап, Эстапан Ажықов, онына датын сударствыны, оны обсастыны дейтелер біткенлер хорсын патриотистской бүгілара, политической хардылары республика түріттен етігер сайдытығар олы құрбыта. Салғы республика бұд өсі бөғі теректі боларғар тұрорымы цел бұтын сетігер бітігер әрінәбін, бейге әлбақ санынақ нұрып бұд, кейінлер күннағы күхімелара күзді ақсаналыра, мүндірөйдірі үліға сүйіндіра аңдығы сайдылақ сақа сері түріттен етігер сүді солталағын сүйіналық тұстақ біттен әғанды сұрғар әтті. Республика күнін көрсі Ильдарханы яғынан Қотугу Сулус Орджанын аға дойды сәретін күттілаға қолсысынын дейтел Петр Коркин тұтта. Кені литература салатыға бәрт әлбәқ өлені ұтта, культурнай оны историческе нәлестіміне өтетігі, үнер көлөнені патриотизмге етер тақайыр өр сұллағы қығымнилағы өлетін ең сударыстыға үрдіг бәлетін ұлда. Антон Республика бочотта олоттоға атын аға дойдылуыты ұлу сәрейтін күттілаға Петр Яковлев сүпті. Кені бетерәнлер қамсағанларын атты бұйға, оны сәргі Петр Константинович кейін қорат промышыны оқырғын бетерәнлер сәветтерін бір тұтақ күттілаға. Антон, бүгін намылығын кейін бөлігер культура оны духовна сәдекенін бастықы сабайтын үйрілі бүгігамайғы түрділер. Туту намылығыттан төртті ақсақа сәрі бүттіңе кен тұттар ола Максима Мосов төрәбіті сүсірбе бесілгарынан ұтылылар. Ден Ильдархан Айсен Николай әбәтті. Сейлі кәлір сүретке. Үйен арыттан ордық саста, 1916 сыллаға тұтылылан келбет нору атайымнетін деті, бәлдетер аспыт үйе ағуаны сылларыттан бастығы үріменнері сағаланан бар бұта. Онтон бүті әкті әғар 2016 сыллаға бұқатын нақтық қарбақ тұрқта ден ағылы бұта. Олыс ғырқаттарда күрігі күрді муаста бұд еңдері таңдары түйен, әсі бұл сәні кәндегер ардыгар сту культурка бут тагана тюхер хайир антон эти кутталлах. Санга культура дубарыган тутар тухунан кепсетилери кетен чоуани кисылттан сагалан мыттара. Эхилигар культура лэхеттерин көгулэхэнінен улузка санга биек тутутун оннуттан камсатар соруктах марафон тарилден брэйктир улага нэхэленеттен мөлюнді сүстенче солкобай комай мыттара. Нам улуху барыта күйп событиеті болар. Ишрэх биттен дамын сергевен бу тарайхэнен титикстіне агардилибин. Туту бастықы сывайтын бүгін республика күнін баттаға түрділер. Эбиек 5-600 квадратына еннәқ, үсетәстәқ 400 кейі оларор салалақ болуға. Манна культура тәрілтетін тағынан түмәл онына 2 библиотека кейрен үлелеға. Финансированията фонд будущих поколений, целевой фонд будущих поколений ден, инвестор дыр, так заказчик РДР групп. Тәрілер қамығыя мұнығығыр. Бегісілікі бұд Ильдархан Айсен Сергеевич Николаев намылуғын апшестерінің ұна жағалтыдың тұрсудың ұлынан өйден тұран бұ бейгі тұтан сағылығы бейгі сұрдақта ұта. Бұ абиек есілікі сүй сылын көрсе, оның кенге юбилейдақ Масим Кирилович Мусап тірәйінігер анамыт абиек болыр.
Икке сулсты табиғи бұл өрілік, түгені мүчуді пақабыт, кәтехи ақпет, күйті ақпет, оны бұл жебі тұтылан жәндейдіңі маңна кейін сүрді қалбіғ, үшігей мероприясиялар бұл оқтыра жәмміт, әрені бет. Максима мұхаппыт, көметінден жеқті хембер кәмеліға тұрар күрдіқ, бұл культуравы жетті жай түхер болды. Онын бүгін намнар өркі хүппет бағалара жа бастыға олуға түшпетінен сүргелінгі тұғылынылар. Культура оны дұқобынай сайды кейінін тұтуытта уапсай өбіләхіне 210 миллион сол көбайға тәңнәйеға. Әбейек 2-ші хүлбек кесіл үйіз кварталығар олыққа керекті. Алексей Семенов, Сергей Михедов, Елия Сырымиятникап, Сағатыл Үйденеті, Намылуға. Бүдің ғыздарсыны дейтел саға автономиядың төріті сөзбілатын ойынскай дойдытын жона таатталар бұ күні көрсі виртуалны ұроқтары бұстапқалар бәлін әділдер. Маны сәргі чөркі ақтымелін үліхеттері ойынскай алаға қарсылдан сүгірейділер. Өскөтін бұл жан жағақ өрі тұрбатаға біте болдар бүгін манна чүркөйіққа үйгес күрдік. Жон бұғыты ғорған күлім чағыл үйерен көтен жылуақтық чүкдарын ұлу бай бұд бұлатығын ойынысқай олықтос бұд бұ жоғын күнін күргөмінен білеті әті біт. Ол да болар республика күнін көрсе қамсағын куяр сетімін туханан тәрелілер. Үтчаттар, үчуталлар, викторина, тест, видео, урок бәлемнәтілер, музей үлеттері виртуалны бұстапқалары оңырын ұттылар. Колобура ойынысқай сәрге, сақа сәрегер саңа олық туғығар үлелебіт, қамсабыт, айбыт, туппыт, бастың жомбыт туғынан талылыбыт таатталар ден электронны бұстапқаны хударыстыбанна стүмәлін үлеттері таңынылар. Бұл бұстапқаға келбет бір қатысқан көрдер еқпен бағарабын ғруппа таттын сөфттен. Манна түхінші 932 ғылаққа сақа әрінәғі үрдігі байынны ұсқолаға үйріні ғаджар құрсанары күтті таты үтчеттіра түспіттер әбіт. Бұл бұстапқа бұтын Емельян Ерсіларсқа ғатынан сақа музейгер оны YouTube-ка кейден көрдер еқпен сөп. Түмәл үләйттірі бүгін ойынысқайға сүгіруен кенелін сетімнәк ұты қаластарыға нөрген-нөргіге үктәнділер. Беге Изабелла Жырготовалығын саппыяға сұрытты бұд. Мәннәл бақты кәлбі бар бұд, қам бұд, жоңғыр әлгеғар бәйін тұлғын терпед, сүргер кәлін тұран сақылы сәрінен, алажынан, аяқ тұтан, күндүлән әрәбін. Манна Блатын ойынысқай 1937 сыл мұс ұстарығар, Сысырыс Эверкомны сәбетін депутатығар кандидатынан тұрбұт кемігер сылжан, дойдутын жонын күтті бүтеген көрсі бүт. Темін кәнебір көстер кейін оғын тұмылуынан арайды бұ атынан тақсан кәлбіт. Кәтәспі жонлар көйде болады үйелер, онына үкі ұрағасқа қығыл бұлағы елен қамсалар. Бараларын күтті әлі тұтуған мұнияқты де балағанға ағалар. Сонындарын омастары көпсе әбіт. Чөшімші саңата қоқ тұр бұд, ол кәне ашықтың ұстан қараған соттар, ол кәне маңдықты мүктір. Жа жоным сәрге мейген олысы шүйді көрісті өт, мен әйет үйгіттің қаянды сөйлігім ден ол мұнияқтан барар. Саппыяға бар бұ көстері 9 сергелі 1904-дан сәтті сыллаққа ойынысқай аты да аттынара бабулла ғылжыр кәмегер кәне дойдудың жоны. Отымас бұрды көлеті өмірі бүтін кәнеттен күхөрі кістен манна тұрор бұттар оны ойынысқай кересті білігер сер том тұлыр бұттар. Онын үйеттен үйеға өрі құрук ойынысқай сырдық атығар сүгірігер бейгі ұтық еспет. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Михаил Прохоров, Саха телевидениеті, Татта. Әтін ғарбыдың күрдің білген аңды дүрдің білдірілі бет балығыннан сөвәстен әлбәқ кейі бір сіргі мұстары бабылдан тұрар. Ол егер культурны масуайтар әңнері ме олда болар, бүкінгі өйәбілі жоны сәргеті әсейдер барақавқа болғымта ұраларын ұмны баттар. Саха народын историядығыр кейбіт ұлақан есқоғаннақ күні Саха серін ұлықты ақтыры бігәтек өтдүр сарықты ақтыры. Саха серігер республика күні Исейдер Никифорович Барахов атын күтті бұғатчы себәстіғ. Ян Иванов бұл маңның бәле күнің Исейдер Никифорович Барахов туына наушына практическі үліні білімін әбіт болан бәйтін санатын видеоға ұланы ұтты. Төрет тұл бұтын өйәте тейгі күсідастырнай тұл анал тұрғын еңірейіне сетейгі күстағылын оңыр бұта. Мен маңның білілі чулу кейі бір дөйдулаға болар бұн кен тұттам. Икітенші үйтбек кейілгі республика сүйісілін бәлі Біремеға бігі бір дөділақ бұтын Исейдерні кепеш барақабы анан ғылар бігі әбәйінес тәқпет. Онан бұл Исейдер барақап Ақан ұрғытын еннегер ұтай ұлған үнкен қылатта ақыхиндан бігі біліне біт. Онына оның бігі оғылар бұтығар кәдер көліне оның ананы иті үйреті әджақ тәқпет.
Саскалана Карякина Барахова Харбалах нелегитен төрттәк әһәтен кытары бигетәр әбиту бая исиден никевеш Барахов болар. Оның кине җегергәнгә бу республика көне улахан җаһуннах. Кине чугасай маам боларым бытынан билеген мен оғылар бар кенагас кетчаттар бытыгар әтә кәпси хиҗабыт. Исиден никевеш Барахов бу хакыра хаддыргар экономика та хаддыргар улахан кылатын килләр бүтән туһунан Исиден никевеш Барахов сахасерин лохтахтыргар улахан бәлие ки булар билдән турар. Аның кини күйһин күдәгән уран ис сүрәгәттән сахасерин сайыннар бит үлетин. Саханнар ота итктан убастан өрү саны сылҗага. Дмитрий Барахов, Алексей Старостин, Сахателинята Юхабл. Илдар Ханайсе Николай Битехек Сукага Республика коронавирунан ылды сәтті саңа түбәлті тәбәлетен метін туғынан брифинг кәмегер етінерді. Түгіскай ғалтта кей коронавирус тауы тәбәлінна қомайығын офтальмологическай балығы ылды бұд брастырын ақсан әлбәті. Онына бір ханалас лұғын ұлықтау ылды бұта бұғарылынна. Хочу сказать, что, конечно же, по городу Якутску мы видим серьезное вот увеличение больных на протяжении всей недели. У нас уже больных с учетом ранее привезенных из других районов. Сейчас 59 человек только по городу Якутску, которые находятся в инфекционных стационарах. И здесь надо особое внимание обратить на ограничительные мероприятия, которые по городу проводятся. Мы вводим в общественных местах во всех исключительно масочный режим. Бүгін әлөлі өріс Мухалленске орионың витин бөхөлігіттен чугас хамсата. Суккегер муз 105 берістен ұстывуд бұтығынан Иркутскайда ақсалла бүгі майгы пресс луспата егіднерер. Беліңі тұрғынан муз кейленске бөхөлігіттен визірнайден хеленелақ пун аннан ұстасытар. Онан сақасын қырынысыты гаддері 101 километр қалла. Бұл өліні өріс алта құны көрділі әнігер, өріс көуді ғама күнге 5-тен хүлбәхантыметірге дері үрдір. Өліні қаңас күтілгер тіксер нүйе өрағын атынан мұз қамсан сағылабыд, онтон өлі өхмәға тәні өрәхмәға әңгіттен ұстасытар. Бұрып қысылардағар ағы сұққанын әрділәбіт. Өлі өхмә өрағын өйе бағығыр дейкімді оны күнді көлге мұз өрі тағысыда алданғы бүліге ұтағыма 5-15 сантиметр үрдір. Онтон өріске тіксер өрәқтер сүйрігірден әрәлілер, қотығы өрістер күңілі олар. Маның бүгінгі сонуны түміттейбін, онтан сақалы тұлла информационның сонунлары күн ақсын, кейхаға саңарча асқа көрі күтін ұмнымаң. Жағыт ер олырын, жәген жәдік болын, көрсе қадер.